Merhaba arkadaşlar. Ee, Öztürk Ototulik Otoelektriğe hoş geldiniz. Toyota Avansis aracımız yolda kalmış. Saatimiz şu anda gece 1. Motor koruma kapağı düşmüş aracımızın. Bizi aradılar. Dediler ki Mustafa Ustam durum böyle böyle, biz sabah yola çıkmamız gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Usta bulamadık. Sana ulaşabildik. Biz de getirin bir bypass yapalım dedik. Şimdi bir bypass yapacağız. Aracımıza güzelce alt motor koruma kapağını yerleştireceğiz ve sonra yola göndereceğiz güvenli bir şekilde arkadaşlar. Bu da benim küçük çırağım. Çırak Enes. Gel buraya oğlum. O da takımlarımızı burada veriyor. Takımlarımız burada. Takımlarımızı getirdik tabii ki. İhtiyacımız olan şeyi Enes'ten istediğimizde, ismi Enes oğlumun. Enes'ten istediğimizde her türlü takımı bildiği için çıkartıp babasına veriyor rahatlıkla. Kapağı taktıktan sonra tekrar dönüş yapacağım size. Videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Yorum atmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Evet arkadaşlar, ben Mustafa Usta, gümbür gümbür geldik yine. Getir kameramız oldu. Şöyle arkadaşlara motor kapağının alt koruma kapağının düştüğünü gösteriyorum. Şöyle bakın. Ben klips yine bir klips daha. Yine bir klips. Alttan vidalarımız çıkmıştı. Somunlarımız. Onları yeniledim. Onlar düşmüşler. Motor koruma kapağı tamponla beraber birleştirdik. Bunu siz de yapabilirsiniz. El becerinize bağlı tabii ki. Aracımızın birazdan da bakımını yapacağım. Teslim edeceğim. Arkadaşımız yoluna gidecek. Bu kadar basit. Bazı şeyler kendimiz yapabiliyoruz arkadaşlar. Yeter ki elimiz yatkın olsun. Penseyi tornavidayı güzel tutalım. Herkesi seviyorum, tekrar diyorum. Herkese iyi akşamlar. Link atmayı unutmayınız. Beğenmeyi unutmayınız.